Nyob zoo ib tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv coj nej los saib nyuj sib nraus thiab saib me nyuam nyuj zoo nkauj thiab saib peb mus ua liaj ua teb nyob rau yav toj siab na. Ua ntej no tus nyuam phawj nyuj no nyob rau zos Pham Dais. Tus nyuam phawj nyuj no ob tug no tseem me me quav xwb. Thaj tsam li ntawm uas 3 xyoos 3 xyoos ntau xwb na, tab tom yuav muaj 4 xyoos rau tam sim no xwb. Leej twg nyiam no nug tau na. Leej twg pab nyiam thiab txaus siab, nyiam tus twg los tuaj nug. Tej zaum tham hauv nqi kuj yuav tso thiab. Nyuj ces tsiaj txhu ces yog tsav phob na, tib neeg yog tsav nyob, tej laus niaj txhis piv txoj lus li ntawd. Tu tsiaj tu txhu ces yog tu los tos nyiaj thiab tu los muaj chaw siv es siv xwb no na. Leej twg txaus siab thiab nyiam, tsum ntshaw raug los tuaj nug tus nqi thiab tuaj saib seb puas nyiam. Tus no hu Txawj Tshom no na, tus no. Tus dawb me zog kub yiag no, tus no hu ua Dav Dawb. Me nyuam nyuj me me quav xwb na, 3 xyoos nyuj xwb na cov no na. Zoo nkauj kawg nkaus. Cov no leej twg nyiam ua nyuj sib nraus coj mus tu tej zaum yav tom ntej kuj yuav tau saib nrau thiab. Tus txuas ntxiv no yog Xais Xyooj tus na, nyob zos Pham Dais thiab na. Xais Xyooj tus, tus no muaj hnub nyoog thaj tsam 5 xyoos nyuj lawm. Leej twg txaus siab tuaj nug tau. Yog li ntawd txuas ntxiv no peb mus saib nyuj sib nraus. Nyuj nas loob na, tso nrau tus hab ej tom no, tus tom no loj zog thiab siab zog na. Nrau xwb xwb, tub kiag thiab nrau. Tus no nqi siab kawg nkaus los tus no. Tus no tseem tsis tau nrau lawv zoo nraug lawv siab zoo zoo na. Ob hnub lawv tiav txiv lawv mam nrau tus no nyuj mos heev. Zoo nraug heev tus no, loj na. Koj hu cas no? Ntxoov Tswb Hmoob tsi? Ntxoov Tswb Xyooj, yuav ntawm Huas Yaj na. Huas Yaj Pham Dais tus cov xiab nyuj na. Xiab nyuj 20 lab na cov no na. Cov no txawj heev na, yog nrau lawm ces txawj tshaj plaws na cov no. Nrau thib ib kiag na los txog na. Tus no yuav tso nrau nrog tus kub caws tom no, tus caws tom no. Haib heev, cov nyuj tib co nqi siab siab xwb na. 20 lab 30 lab xwb na. Tus no lawv yuav los 18 lab na. Nyuj Huas Yaj na, Huas Txooj Vaj cov xiab nyuj na, tus no loj tsawv thiab siab ntshua. Yog li ntawd qhov nyuj sib nraus uas kuv tsis tso rau nej saib no vim yog tias nws txhaum rau txoj cai saum YouTube thiab no ces kuv thiaj li yuav tsis tso qhov sib nraus rau peb saib. Kuv coj nej los saib li no xwb, leej twg ho nyiam tus twg no los nug tau, thiab ho nyiam raug tus twg no los yeej meem nug. Tej zaum tsiaj txhu los yeej tu los tos nyiaj xwb. Yog li ntawd peb los saib tej maum nyuj nyob pem tej tshav nyuj xws li lub tshav nyuj no nyob rau Khej Nyas, sab Khej Nyas na. Lub tshav nyuj no lawv ua tau zoo heev li lawm, lawv kuj muaj ob peb tsw sib koom rau no thiab, ua tau dav kawg nkaus li. Cov nyuj tseem los tsis tau tas na, tseem tshuav cov coob tsis los, lub puag pem tej kaum hav no tag lawm. Yog li los cov tsawg uas nyob ntawm chaw do no xwb, tseem tshuav cov mus nrhiav noj rau puag pem qaum tshav puag pem tej no. Cov no yog cov nyob ntawm chaw do no thiaj li los, peb cuab ces thiaj li los noj ntses ntawm cav no xwb na. Yog los tag nrho mas coob heev, puv nkaus phab no na. Coob kawg nkaus li, lub tshav nyuj no cov tsiaj coob kawg li. Xyov yog tus phab nyaj dab tsi na, kuv kuj tsis tau pom dua thiab. Phab nyaj nyuj hle tawv tej zaum lus ko tw tshiav tshiav hle tawv xwb los yog cas. Hle tawv na qhov no, ob sab tib si. No na, nej leej twg paub tshuaj kho thiab paub vib thim cov mob no yog ua li cas no, qhia rau peb thiab. Ua rau tus nyuam xyuas nyuj no tej paum tej los nqawm tas no li thiab. Tej qhov zij tas li na. Tus maum nyuj no siab kawg na. Kuv mus sawv ces twb txij kiag kuv caj dab los na tus no na. Ho tus no mas zoo nkaus maum nyuj xov, xov nrog nyuj pha tsawv, loj kawg tab sis xov. Tus daj daj no siab kawg thiab ntev kawg. Ib nyuag xiam, xiam me ntsis rau qhov tias me ntsis txaij plab xwb thiab kub lug. Yog li ntawd txuas ntxiv qhov nej tab tom pom no yog kuv coj peb sawv daws mus saib peb lub neej nyob toj siab sau nplej, ntuj yuav los nag thiab no ces peb rau siab sau nplej li no. Tsis yooj yim kiag, nce toj kawg nkaus, nce phab no mus coj mus ua pawg rau pem saum tiaj saud, vim tias ua rau nram no ces tsheb kuj tuaj ntaus tsis laib thiab ntaus laib los yuav tau ev tuaj, yuav tau tuaj ev ib hnab ib hnab nce toj no pem thiab no ces haj yam yog ib qho chaw nyuab ces yog li ntawd thaum peb sau no ces peb cia li ev kiag mus rau pem saum, pem saum qhov tiaj saud xwb ces tsheb tuaj ntaus thiab tuaj thauj saud pais lawm xwb no ces yooj yim. Hnyav kawg nkaus li na, tsoom kwv tsoom tij tsoom phooj ywg na. Peb lub neej Hmoob nyob pem toj siab no tseem haib npaum no. Dhau qhov ntawd qhov nej pom no yog nyob rau yav toj siab, peb tuaj ua liaj, peb tuaj ua teb saum roob, tsom rov nram tiaj nrag nram nras liaj. Zoo nkauj tiag tiag ib tsoom kwv tij phooj ywg txhua leej txhua tus. Tuaj txog saum tej plawv teb no ces kho siab tshaj plaws li na. Kho siab khuav xwb, tej no ces kho siab zim xwb tsoom kwv tsoom tij tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Leej twg tuaj txog ntawm no ces tus txawj hais kwv txhiaj ces yeej seev suab hais kwv txhiaj, tus txawj xuav los yeej xuav, tus txawj qwv nplooj los yeej xav qwv nplooj li. Teb chaws no mas kho siab kawg nkaus, me kab me noog mas quaj zom zaws xwb. Kho siab kawg, yog li ntawd kuv coj nej sawv daws los saib xaus li no xwb, thov ua tsaug ntau rau txhua leej txhua tus uas los pab saib na.